Pini la so video long nali tumpa na ki wan pi mate na ki than punji la bangki ko son se Akejoi pen pan card ke apply neng jima la so process nali tum fan la so video long 18 ya lam nang than pachini ponik po jong sin nali tum la so YouTube channel la long jong sin nang ka homre milang pul ka ching hon pen nali tum subscribe ikon la pen videos tami nali tum share ponikon tan de non pathiek pen ko son si Akejoi pen pan card mate free of cost pen pan card ke apply poneng jima la so process le lang polonang la pen che than polonang Tadi non cethan polona kososi pan card Akejoi pen ke apply nang jima lapen labang so pan card labang kenali tum arni sivet pen stami long exi lasi labang so video long nili nali tum hanang than pechini ponik po jong si komani pan card ke apply ji Bang du pulte nang litum non la nili nang ke than pon step so nang litum claim no pulte nang litum pan card labang ke arni sivet pen stami mate Akejoi pen sta nang litum long ikpo tang de non cethan polona koson si labang so Akejoi pen pan card ke apply ji apan a process ke claim nang jima nalitum theklong ji apply for your pan card completely free using Aadhaar through the official income tax website. The method is issue as instant digital e-pan, no payment or documents upload required. Jongsin ang litum Akejoi pen pan card apply ji pulotang te nang litum malong Aadhaar card duneng ji lapen Aadhaar card long a details ang sinang litum hala so pan card along stami duik po lapen nang litum official income tax official website long pensil labang so pan card labang ke apply nang po lapen laso pan card pan bang ki digital e-pan pusipu pono nang litum sikai sita tangka pinang ne lapen documents tami nang litum upload nang nelo lapen jong si nalitum apply po pulotang te labang so video comment box along nalitum link long ikji kalite no nalitum la screen along ke thek pon long bom labang so link along dam iknang po labang ke step 1 lo lapen step 2 labang ke nalitum la so link long ber pon ikdet pen quick links pudoji hodak thek long ji lapen hodak ke tok doji instant e-pan pudoji lapen get new e-pan so dim si nalitum ber nang po step 2 long bang nalitum quick links along thek long po lapen hodak ke tok thek long ji instant e-pan po thek ke tok thek long ji lapen ladak instant e-pan po dim long ber ikdet pen get new e-pan po thek long ji la so dim nalitum ber nang po lapen step 3 labang ke nalitum holadak Aadhaar number ka fill up ji adim do ikji hola so adim long nang litum Aadhaar 12 digit numbers labang ber nang po ber det pen aber nang litum thak pu doi lo pulo tang te aber nang litum la terms and condition upon declaration upon nang litum the accept a box de ji hola so box nang litum ber ik nang po la pen continue option along nang litum ber nang po la pen step 4 labang ke la son lo verify your mobile number la pen continue long ber pon ikdet pen api Aadhaar card long killing a mobile number along OTP le exi hala so OTP bang nang litum fill up nang po mate ber nang po OTP ber pon ikdet pen api puthot continue pu thek long ji continue along nang litum ber thu nang po step 5 long bang ke nang litum hoda Aadhaar card long ke do ateng amen date of birth gender lapen photo nang klang ik type of details on lapen hoda nang litum han confirm ji confirm all details carefully nang litum da confirm thai nang po mate confirm a box do exi la sona box do exi la so box long nang litum ber click nang po ber det pen aphi step 6 la bang ke submit your request mate nang litum la confirm det pen aphi click e-pan request pudoji la so dim nang litum ber nang po pen ber pon ikdet pen aphi nang litum application labang ke successful submit po submitted pen aphi step 7 labang ke lason lo step 7 labang ka download ji process lo nang litum within mane lason 12 hours de 10 ba 12 hours na litum hong nang ji hong det pen aphi puthot same website ong lang nang po lapen hodak na litum thek long ji check status download pan pu thek long ji la sodim na litum ber klek nang po ber det pen aphi nili na piklang pon tweak po nang litum la same a website long lang nang po wang det pen la son thek long ji check status download pan pu thek long ji la continue option do ji la continue adim nang litum ber ik nang po continue adim ber ik det lo pulo tang te dang nang litum Aadhaar number puthot ber pon tu nang po Aadhaar number ber ik det pen nang litum puthot continue long ber nang po la pen
Aadhaar card long killing mobile number long OTP wang to pola so OTP nang litum ber lo pulte ladak pen nang litum download pon ikmelo lapen download pon igdet pen api nang litum labang so pan card labang ke na hox tami nang litum use melo lapen nalitum dak ke tok thek thulongji laso upon card apply ji aphan labang ke sikai sita nalitum pinang ne lapen ajada documents tame nalitum upload nang ne aadhaar card long question ma ke do laso teng se photo amen date of birth tame do igji lapen labang so pan card long labang ke sadak nalitum signature ave lapen father name ave puai fits tame labang so pan card labang ke nalitum na hokle uses tame use long lo lapen official financial lapen official long an bang kenali tum use melo ni lista mela so pan card si kedam tang ning kan phopen so pan card si use sik bomlo lapen Assam Gramin punon SBI punon lapen kapre bank account anta labang so pan card pensinili stame apply bomlo lapen YouTube long stame pan card upload neng jila so pan card sinili pidun lo lapen Facebook page lo stame nili pan card pidun neng ji pumasela so pan card si nili pidun igbom lo use bom lo si penan abang fitum dodo bank account khuli long accept si pulo tang tiko son si accept si deji labang ke isiver income tax department pencil labang so mate insta pan card labang ke ka issue pon lo lasi ada ke nang ji labang ke permanent account number sin nang ik chodji lapen mo phijong sinalitum physical pothot apply to ji pulte nalitum la NSDL lapen UTI la so la hinia website long pen dam pen nalitu physical mate signature lapen father name ke do pan card jong sinalitum apply ji pulte la hinia website long pen nalitum apply pon ikmelo lapen insta pan card labang ke nilia photos tamina piklang pon long thek pon long iksi la hello labang so pan card photo lo nalitum dak thek long ji la ber bang ke nalitum thek pon long ikpho ladak kawe ketange sign lapen father name man chosida ke aveglo lapen kapre son an bang do ikthalo main important labang ke nanitum dak theklong ji permanent account number do nang po lapen la barcode do nang po la hini dolote na hox tamin alitum use melo lapen physical pan card apply ji apanili koson se apply ning ji mala so photos tami already video bang ke ka upload pon do ikelo nalitum langle lang polte la so video dampen langdam ikon la seleson lo free la instant ipan ka apply ji a process la bangke stefan na litum income tax la so official website long dam na po da na litum quick links tu ji la pen quick links to that pen insta ipan pu theklong ji kitok ni le piklang pon tweet ladak no na litum la screen long theklong ji insta ipan la so dim na litum ber na po la so dim ber that pen la pen la so dim ber igder lo pulote insta ipan along ber igder pulote get new ipan pudoje lo so dim ber nang po la pen ber pen afi step 3 la bang kana tum aadhaar number block fill up nang po aadhaar number to that pen accept declaration nang tum pinang po la pen continue long ber nang po step 4 la bang ke nang tum aadhaar card pen killing a mobile number long OTP le exi lo so OTP ban nang tum fill up nang po OTP fill up igder pen continue option theklong je lo continue long ber nang po la pen step 5 la bang ke confirm nang tum details confirm nang po la pen confirm thai lo podo da box do ji isia box so box nang tick pick denon pick de pen continue long ber pon tuigon continue long ber igder ten nang tum dak submit ipan request nang tum submit nang po submit pen api 12 hours pen nalitum la pan card bangke download ne po download ji apan la bangke nalitum niliamu tan pik lang igelo nalitum la sona process pen download ikon la pen la bang so pan card la bangke nalitum na hogle use sita use melo si la so video la mi sent nalitum share pon ikon la pen comment box along kumama sila bang so pan card ka use bo nalitum tok pen than pachini ikon tanga dumi thakmi Kaduka we Karbi Teach 2.0 YouTube channel long kilang rado advance tami nilin pen cardom